Tangsangni takuk tei bukuk song norokno haina hai United Pra News Channel ni phasingtui jotono ani khapangni hamjakma tei khulmung yafaru tini bo haina hai norok bai kisisa nakukmani kongno tui kok chelainani bagui norokni bwskango ang haina hai nukjak phaipioka tamni bagui hinkhe angmo khoroksa o hani bwsa bukung bara wngmani bagui asugui tongoi maya khwnawi tongoi maya tei naharwi tongoi maya kok thaisa thainwi phano ani o 15 lakho tipra sarokno kisisa bujimung haikeba sisamung rwnani bagui ma phaijao norokni bwskango baksa baksa tini uansugui tongoi mano omo rangni bagui tini kok sawi tongkha omo tini haino nangmani bagui kok sawi tongkha omo haiya khapani takuk tei bukuk song Tripura hao bomo hai Tripura sarokni future o gothiwi tong oborokno tui norok kaham khe sawi mano oboni bagui no tongoi maya tini norokni bwskango phaina muchungya hinphano ma phaijao tamoni hinkhe kok thaisa thainwi norokno sasu rinani bagui tei sawi mannani bagui bosole bosor chini Tripura sarok tini buini dophani borokrok bai tini sak nangya khaijak tongmani aboto norok kaham khe sai mano jaga jagao bwtharjakmani abo norok kaham khe sai mano jaga jagao chini Tripura chwk bwrwi sikili rok rape khaijago abo norok kaham khe sai mano phiaba oboni yakni chwng bahaikhe rokhangwi manai khapani takuk tei bukuk song o ha sakao norok kaham khe uansugui naidi phiaba baksa baksa uansugya tini ani rang tongo ani mai tongo ani gari tongo ani rabar bagan se tini 100 kani tongo ang tamo wngna tok ang ba haino chai thangmano nwngwi thangmano uansa bai Triburasa danga nangphano chachara nangphano bulai tolai wngphano ang mung sangna kwrwi ani bagui ang jotesto khatiwi toni mankha ani thinangni bagui future ni bagui ang kwbangmano ang joma khai toni mankha hinui kwbangmano chini Tripura sarokni bisingo tini omo hai uansugui kok khwnaya kwkwk wngwi tongoi mano phiaba nwng gwnang phano wngthong ba kwrwi phano wngthong khapani takuk tei bukuk song nwng gwnang phano wngwi tongdi bigra phano wngwi tongdi o bukung bara rok o jorao lama kaisa twi himlainani nangnai o lama kaisa twi nwngbo himya bobo himya hinkhe chini o Tripura sarok lakh lakh income tongphano lakh lakh nini sompoti tongphano phiaba chini bwskangni o thinang hinui je mung khwnawi tongmani o thinango chwng thangwi deranai tamoni hinkhe norok chini o pahar oncol no naharyawi somotol jaga phaijigo norok naharwi naidi buini dophani borok rok tini twrwk twrwk tini chwngsacha wngwi tini kuchukok twrwk twrwk kalai tonglaimani phiya chini Tripura sarok hinkhe tini bomo hai jagao tini kwlalai tong
nini kisisa rabat bagan dongphano nini kisisa rangpusa tongphano abo kuno dino phano shanti o thangsogoi gila khabang takotai bukso tomungno sini tiprasa dofaro जों थानसा ngoi जों kaisa lama twido जों himui maya hingke sini belaikheno bezal tongo sini belaikheno kirma singsa o lama thangai klainani amahai chance tongo khabang takotai bukso norok nainai di politics ni bisingo buini dofani borok ni kono saya sini dofani bisingono politics thungtani bo oino rokom lai tongo tini baksaba kubuni bagino tini politics khaitongo phiaba baksa borok hingke buini dofano sungsarinan bagai buini dofano sasarinan bagai amai samung khlalai tongo phiaba baksa tiprasa rok hingke tini lengpara lai tongo kami amsai roko hingke leader ojuma hinjaknai rok tini borok si tini kwrung saoke tini samung tanglai maya hingke o tiprasa 15 lakh tongnai rok bahaike yoksama manai bahaike mwthangjaknai sagade khabang takotai bukso wasuyana norok tini tiprasa rok agini hai krikha tabuk salo mai phatiktam masawin tongo hnoi baksa haino tini tonglai jau phiaba angsi tini 50 bosor tongoi thangmano ani busa ani busuk boto thangna nangnai tei 50 bosor phiaba nung thwi thangmani yagulo ani busa bo jagao thangsoginai bo halogo klainai nungsi tabuk o nukhungno nung songsai maya hingke borok bo haino digi sigio thangoi klainai khabang takotai bukso oboni bagino seng o jorao active nangnai khabang takotai bukso ang politics no tini torsarinan bagai politics no kusuko karinan bagai politics no develop khainan bagai ang tini sana thangya nung jesa politics bung khaijongdi phiaba nung to tiprasa bele ang to tiprasa tini seng o tiprasa bai tiprasa no tini jukti tongna nangnai kok khana nangnai thansa angrana nangnai khabang takotai bukso phiaba जों tabuk bortomano dofani bagai dofano phiongnani bagai je kok sawi tongo ekmatro bubagara simisi phiaba ang bubagrani lamano bubagrani politics no ang abo phuanan bagai sana naimaya norok nainai di kwbangma politics rogo kaham khe norok wansugui nai di tini khorok bwswk tiprasani bagai chirokhongnai tong sudo politics no kuchuko karinani bagai politics no kotor khlainani bagai omo simisi tini saitoklaiui kwbangma no tini sini tiprasa ojoma rok tini khasiklai tongo omorok sudo buini seka fan no simili tisawai tongo buini seka fan no tisaka hingke tamnai ba o seka fan no sabo cha hingke musuk sao buini musuk si chaono phiaba nini tiprasa rokni seka fan no tisanai hingke khoroksa khoroknoi si tini hingke o khoroksa khoroknoi bai 15 lakh tiprasa no tamokhe bengnai tamokhe tui dulnai tamokhe chapnai oboni bagino tiprasa rok tini khwaitamo thangka hingke no jogote 5টা bajika hingke no kiri phaio 1 tini choprop no
wanjero tini buthar rokda sisino hwnoi Agartala town no thanga hangke जों खा करमै फायो हरंना नायतखा नगो किफिले नांनाय ओ वानजि रक दासंनो मुसाजा दा खायखिनो हनै फियाबा बमुंखाय तिब्रा सारंनि हा फियाबा किरिमा खायसिन तिब्रा सारंनि जेखिनि खेनो थांगांगोन न किरिमानि थागिया आबो तामनि बागै हिंके सिनि तिब्रा सारक 70 बছर पलिटिक्स थों फायतानि वो तिब्रा सानो तयै थैयानि बागै सुदो बुनि सेका फैन सिमिसि तिनि ति सावै तनिबो बुजिखा बुनि सेका फैन सिमिसि तिनि नागै ति सावो फियाबा तिब्रा सारंनि ओ सेका फैन न ति सावै ति सायनि बागै तिब्रा सारक तिनि जत जागावनो तिनि किरिमानि पाइलाया वासुमानि पाइलाया वाना लाइमानि पाइलाया अमा हायंलाय दङ खाबान ताखौ बुसो Oboni bagino ang norno Unite Tifra News Channel ni fasingtei o korono norno sanamo songotini bui sayafano phiaba tini angbo khorsa Tifra saba norongno thaisa thainei o kokno sanani musongo phiaba baksa borok kha khawi tongwano nini omo hai channel se nini omo hai sanani kok musangya phiaba ani wasungba angkha Tipra sarongno töyei ani wasungba angkha Tipra sar dofano töyei oboni bagino norok sal burum no o Tipra sar dofani kokno töyei mangno ani o channel o norok kok manai norok kok khananai khapan takok teibo ukso phiaba nung ang tini thangui thana nagano nung ang tini jugle jug जों kaham susto जों thangui thana nagano obose sini kaisa thinangni bagui जों kuthuk-ke जों wasugui o samungno जों tanglainani nangnai tei himlainani nangnai khapan takok teibo ukso asok sawino tini ni kokno ang orono muthaka norok jotono susto kaham kwrwng tongbaijadi o channel no norok sar burum no nai tongdi tei o channel no norok subscribe khaigo hingke norok subscribe kaisa khairi baijadi tei waithago norok no haina hai jotono no ani khapangni hamjakma tei khulumung yaparo।